near me, the days will all be empty. The nights will seem so long. With you I see forever, oh so clearly. I have been in love before, but never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, our love will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Oh, nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Oh, yeah. Nothing's gonna change my love for you. menggantimu hingga saat cintaku temukan dirimu. Usai sudah sampai di sini, berdiri melabuhkan asmara, menikah denganku, menerbangkan cinta melintasi perjalanan usia, menikah denganmu, menetapkan jiwa, bertahtakan kesetiaan cinta. Selamanya. Kala kita lihat sepasang merpati terbang lepas bebas, hinggap di hadapan. Lalu kau bertanya, kapan kita bagai mereka terbang lepas bebas, lepas bebas ke ujung dunia. Dan ku bertanya, maukah kau terima pinangan tanpa sisa cinta yang lain, guna bahagia terpancar dari anggukan saat ku pasangkan pasang cincin di jemari. Terima kasih kau terima pertunangan indah ini. Bahagia meski mungkin tak sebebas merpati. Terima kasih kau terima pertunangan indah ini. Bahagia meski mungkin tak sebebas merpati. Terima kasih kau terima pertunangan indah ini. Oh, bahagia meski mungkin tak sebebas merpati. Bahagia meski mungkin tak sebebas merpati. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. So bear with me, please, if I take up too much of your time. You see, in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about me ever treating her bad. I've got most of my battles done so far. So bring on the better ones. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life. And give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life. And give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you, I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through, through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best that was in me, lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe I'm everything I am because you loved me. You gave me wings and made me fly. You touched my hand, I could touch the sky. I lost my faith, you gave it back to me. You said no star was out of reach. You stood by me and I stood tall. I had your love, I had it all. I'm grateful for each day you gave me. Maybe I don't know that much, but I know this much is true. I was blessed because I was loved by you. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best that was in me. Lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe I'm everything I am because you love me. You were always there for me. 'Cause you love me. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Hari yang kunanti telah datang, hari yang tak akan tergantikan. Ku melangkah bersamamu dalam ikatan suci. Kau tulang rusuk yang kunantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu, jadikan engkau istriku. Kau jawaban Tuhan dalam setiap doaku. Kau jawaban Tuhan yang menjadi nyata. Ku kan menjagamu sampai nafasku berhenti. Ku akan setia selalu di sisimu sampai maut memisahkan cinta kita. Kau takkan terganti selamanya. Kau di hati. Ma banta haganupan. Puji Tuhan, sadari on, Sabtu, tanggal 27 November 2021, boi hita mambahen acara parpadanan marhajabuan i tongah-tongah ni kuria ni Tuhanta. Tonggohon hita, ase padan ni sidea on totap, toguh, sintong-sintong ihagoluhkon sidea. Janah lang mosor be sidea humbani padan ni sidea on. Ase pungkahonta ma kebaktian parpadanan marhajabuan on. Pasada hita uhur pakon pikiranta. Martonggo hita pribadi lepas pribadi. Amen. Jongjong haganupan kuria ni Tuhan. Ham Tuhan Naibata Bapa, martumpu do hanami i rumah-Mu na mapansing on. Ai ma na laho mangadongkon parpadanan sihol marhajabuan, atap pe mangikrarhon sada ikatan perjanjian, sihol membangun sada bahtera parrumahtanggaon. Ase Ham ma na mamasu-masu padan na sihol diikrarhon sidea na dua. Ase poltik ma i jolom padan ni on. Pungkah hita ma parpadanan on ibagas panramotion ampa pangkasomanion na humbani Tuhan. Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa na manranggihon na madear bani goluhta. Satonggo hanami Tuhan, ase jagai, hasomani, janah ramoti Ham parpadanan on, ronsi das pamasu-masuan partongah jabuan. Age ronsi na mandalani parrumahtanggaonni. Anjaha sagala horja nasiam, marhitei hata atap pambahenan, horjahon nasiam ma ganupan in ibagas Goran ni Tuhan Jesus, anjaha martarima kasih bani Naibata, Bapa in, marhiteihonsi. Seng anjai tarbador manaon, janah mangajamkon Tuhan bani goluhni. Halani ai, hubamu do iompaskon hanami ganup na masa bani goluhnami, ronsi sidea na dua, na sihol marpadan i lobeimu, isaksihon kuriamu. Nini Tuhan, Jahowa do saksi ni parpadanan na binahenmu ampa naboru bani haposoonmu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsudur, tarima kasih ma isombahkon hanami Bamu, halani iramoti Ham do hanami na saindokah ronsi sadari on. Roh do hanami pakon sidea, na laho mangadongkon parpadanan marhajabuan i lobeimu, ase patotap anjaha pasu-pasu Ham ma padan ni sidea na dua, ronsi ujung ni pargoluhon ni sidea. Balosi Ham ma tonggonami on, halani idop pakon holong ni ateimu. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Kita bernyanyi dengan judul Terima Kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kasih setia-Mu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikan-Mu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku, buat anugerah. Ase jongjong ma nasiam na marpadan. Sungkun ma ham, Daniel Onggang, serenami Siregar. Humbani bulat ni uhurmu, pakon malas ni uhurmu sandiri do sihol mambahen parpadanan marhajabuan pakon si Veronica Maria boru Lubis on? Humbani bulat ni uhurmu do? Humbani bulat ni uhurhu do. Sonaha, sirsir do ham marsihaholongan, marsianjuan, ampa marsibalosan, sadokah manggoluh nasiam rombang, janah na so bulih sirang, anggo lang sinirang ni hamatean? Sirsir do ham? Sirsir do ahu. Sonaha, lang adong be padanmu hubani naboru na legan, domu hubani parrumah tanggaon? Lang adong be? Lang dong be. Yakin? Yakin. Puji Tuhan. Sonari, husungkun ma ham, Veronica Maria boru Lubis. Humbani bulat ni uhurmu pakon malas ni uhurmu sandiri do sihol mambahen parpadanan marhajabuan pakon si Daniel Onggang, serenami Siregar on? Humbani bulat ni uhurmu do? Humbani bulat ni uhurhu do. Sirsir do ham marsihaholongan, marsianjuan, ampa marsibalosan sadokah manggoluh nasiam rombang, janah na so bulih sirang, anggo lang sinirangkon ni hamatean? Sirsir do ham? Sirsir do ahu. Sonaha, lang adong be padanmu hubani dalahi na legan, domu hubani parrumah tanggaon? Lang adong be? Lang dong be. Lang adong be hasoman sesama cikgu? Lang adong. Puji Tuhan. Terima kasih ma. Jadi, hubani nasiam na matorasni, ase jongjong ma nasiam bani inganan nasiam. Nasiam na matoras ni sidalahi, ai ma Daniel Onggang, serenami Siregar. Lang dong be padan ni niombah nasiam on dompak naboru na legan, domu hubani partongah jabuan? Janah lang dong be sangkatni niombah nasiam on manjalo pasu-pasu partongah jabuan? Lang adong be? Lang dong be. Aha paliban pun sambiraya? Lang dong be. Puji Tuhan. Sonari na sungkun ma nasiam na matoras ni parboru, ai ma na matoras Veronica Maria boru Lubis. Lang dong be padan ni niombah nasiam on dompak dalahi na legan, domu hubani partongah jabuan? Janah lang dong be sangkatni niombah nasiam on manjalo pasu-pasu partongah jabuan? Lang adong be? Lang dong be. Lang dong, tulang na parbosi, amang? Lang dong be. Lang dong be? Lang dong be. Yakin? Yakin. Mantap. Puji Tuhan. Jadi, tarima kasih ma, halani dong ma dong rekomendasi hubani na matorasni, ase hubani nasiam, roh ma nasiam hu lobei on mambasahon, nasiam na matorasni dipersilahkan duduk kembali. Surat perjanjian nikah. Kami yang telah bertanda tangan di bawah ini, yang telah bertunangan. Nama, Daniel Onggang Seranami Siregar, anak dari Batara Christian Siregar, Ibu Minarni Damanik, warga jemaat GKPS Bekasi, Resort Bekasi, Distrik 7. Nama, Veronica Maria Lubis, anak dari Sumurung Lubis, Ibu Nuria Mariani Pardosi, warga jemaat HKBP Kutabumi, Resort Kutabumi. Pada hari ini, Sabtu, tanggal 27 bulan November tahun 2021, kami berjanji di hadapan Tuhan dan Majelis Jemaat GKPS Bekasi, Resort Bekasi, dan warga jemaat serta keluarga. Kami mengaku dan berjanji bahwa dari hati dan pikiran kami yang sehat dan penuh rasa tanggung jawab, serta dalam sukacita, kami telah bersatu hati untuk membentuk satu keluarga di dalam firman Tuhan. Kami mengaku dengan sungguh-sungguh mau memelihara pernikahan kami di dalam terang kasih Tuhan Yesus. Dan kami mau hidup bersama sesuai dengan aturan dan peraturan Gereja Kristen Protestan Simalungun yang berdasarkan firman Tuhan. Kami berjanji untuk saling mengasihi dan tidak akan bercerai bila tidak dipisahkan oleh kematian, seperti yang tertulis dalam firman Tuhan. Bekasi, 27 November 2021. Kami yang berjanji. Nama, Daniel Onggang Seranami Siregar. Tempat tanggal lahir, Jakarta, 1 Oktober 1992. Baptis, GKPS Bekasi, 16 Maret 1997. CD, GKPS Bekasi, 7 Desember 2008. Nama, Veronica Maria Lubis. Tempat tanggal lahir, Jakarta, 28 September 1992. Baptis, HKBP Cengkareng, 6 Juni 1993. CD, HKBP Kutabumi, 5 April 2009. Jadi, terima kasih telah membacakan surat perjanjian nikah. Jadi, dari pihak orang tua, kami yang menyampaikan bahwa tidak ada lagi selanjutnya. Jadi, dipersilahkan ma nasiam marhuloi on, ai ma na laho manandatangani surat perjanjian nikah. Dipersilahkan. Tangkap, tangkap tiga, Bang, ya. Oke, Bang, silakan duduk, Bang. Jadi, na mangihut, kami panggilkan ai ma pihak orang tua paranak, ase roh ma ham hu lobei on. Tolu, Bang. Oke, Bang. Ya. Ya, terima kasih hubani keluarga paranak. Yang berikut kami persilahkan orang tua dari pihak parboru, dipersilahkan. Ya, terima kasih Amang dari pihak parboru. Sonari das ma hita hubani manandatangani humbani saksi-saksi, ipangindo hanami na parlobei ai ma Bapak pengantar jemaat, dipersilahkan. Ya, terima kasih saksi dari Bapak pengantar jemaat. Sekarang saksi dari majelis jemaat. Yang pertama dari pihak sintua, kami panggilkan Bapak Sintua Hotman Parulian Purba, dipersilahkan datang ke depan. Terima kasih kepada Bapak saksi dari pihak sintua. Sekarang kami panggilkan saksi dari mewakili syamas, yaitu Inang Syamas Lisdawati boru Sipayung. Kami persilahkan untuk datang ke depan. Terima kasih kepada saksi yang mewakili unsur syamas. Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, pemberitaan ataupun warta jemaat yang pertama, yaitu Minggu tanggal 28 November 2021 atau besok. Dan ini harus diberitakan juga nanti di HKBP. Pemberitaan yang kedua, Minggu tanggal 5 Desember 2021. Baru tempat dan waktu pemberkatan, yaitu Sabtu, 18 Desember 2021, tempat HKBP Jati Asih. Bapak Ibu semuanya, HKBP Jati Asih, waktu jam 9 WIB. Supaya kita tahu mempersiapkan dari rumah kita masing-masing, jam 9 yang melaksanakan pemberkatan nikah Pendeta HKBP Jati Asih. Dan yang menjadi sukacita atap pe banggal ni uhur ni keluarga bani parpadanan on ai ma sebesar 2 juta rupiah. Demikian, dan nanti kami harapkan ini satu kepada pihak HKBP supaya disampaikan ke jemaat kita, Amang, ya, supaya besok nanti masuk warta jemaat. Bapak, Ibu, Saudara terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan persembahan pujian dari keluarga Siregar. Kami persilahkan. Berikutnya, dari keluarga Tulang Damanik, dipersilakan. Tes. Tes. Bila kau izinkan sesuatu, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan diriku. Waktu pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Ku tetap percaya. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Berikutnya, dari Namaposo GKPS Bekasi. Persilahkan. Tak sebatas lagu, tak sebatas perlu, ku datang Tuhan. Tak hanya berkat-Mu menyentuh hatimu, rinduku Tuhan. Selidiki hatiku, apa ku sungguh mengasihi-Mu? Tak sebatas lagu, tak sebatas perlu, ku datang Tuhan. Hanya berkat-Mu menyentuh hatimu, rinduku Tuhan. Selidiki hatiku, apa ku sungguh mengasihi-Mu? Hanya ini yang kupunya, kehidupan yang telah Kau beri. Kasih-Mu buatku mengerti, hidupku ini lagu cinta untuk-Mu. Selamat buat abang dan kakak kami untuk janji nikahnya. Terima kasih untuk abang kami, Onggang Siregar, untuk semua pelayanannya, terkhusus di Namaposo. Semoga Tuhan berikan berkat dan sukacita yang melimpah dan dilancarkan segala persiapannya hingga pemberkatan nanti. Selamat berbahagia, Tuhan Yesus memberkati. Sebab Tuhan melindungi, Tuhan menyinari dengan wajah-Nya, beri kasih karunia, damai sejahtera. Yesus baik bagimu. rumah keluargaku. Tuhan berkati. Diberkatilah untuk selamanya. Sebab Tuhan melindungi, Tuhan menyinari dengan wajah-Nya, beri kasih karunia, damai sejahtera. Yesus baik bagiku. Sebab Tuhan melindungi, Tuhan menyinari dengan wajah-Nya, beri kasih karunia, damai sejahtera. Yesus baik bagiku. Yesus baik bagiku. Yesus baik bagiku. Dari tim multimedia, persilakan. Hari ini adalah lembaran baru bagiku. Ku di sini karena kau yang memilihku. Tak pernah ku ragu akan cintamu. Inilah diriku dengan melodi untukmu. Dan bila aku berdiri tegar sampai hari ini, bukan karena kuat dan hebatku. Semua karena cinta. sini karena Kau yang memilihku. Tak pernah ku ragu akan cintamu. Inilah diriku dengan melodi untukmu. Dan bila aku berdiri tegak sampai hari ini, bukan karena kuat dan hebatku. Semua karena cinta, semua karena cinta. Tak mampu diriku dapat berdiri tegak. Terima kasih, cinta. Semua karena cinta, semua karena cinta. Tak mampu diriku dapat berdiri tegar. Terima kasih, cinta. Semua karena cinta. Tak mampu diriku dapat berdiri tegak. Terima kasih, cinta. Terima kasih, cinta. Persembahan pujian dari Seksi Inang GKPS Bekasi, dipersilahkan. Bapa, Inang, hita haganupan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 411, ayat 1 pakon ayat 2. Marilah kita bersatu di dalam doa. Ya Allah Bapa di sorga, segala syukur kami naikkan ke hadirat-Mu. Karena atas penyertaan Tuhan, acara ini boleh berjalan, yaitu acara persiapan perjanjian nikah Daniel Onggang Serenami Siregar dengan Veronica Maria boru Lubis. Kami yakin dan percaya kasih karunia Tuhan telah ada di tengah-tengah kami. Roh Kudus telah memimpin, sehingga proses demi proses bisa berjalan dengan baik. Persembahan pujian, kehadiran umat Tuhan, semua ini adalah untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. O Bapa di sorga, sebentar kami akan mendengarkan firman. Kiranya Tuhan juga menguasai akal, pikiran, dan kehidupan kami, sehingga masing-masing kami memperoleh hikmat dan mampu juga menerjemahkan dan merenungkan firman secara khusus kepada calon mempelai, Daniel Onggang dengan Veronica Maria. Sehingga nantinya dalam menjalani bahtera rumah tangga, mereka hidup dalam dasar yang kokoh. Inilah kami, Tuhan, inilah doa kami. Doa ini kami persembahkan melalui perantaraan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Bapak Ibu jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sapa Syalom. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Kepada Daniel Onggang Serenami Siregar dan Veronica Maria boru Lubis, Syalom secara khusus. Kiranya Tuhan selalu beserta dengan rencana dan juga nantinya dalam pemberkatan pernikahan. Saya bacakan firman Tuhan satu ayat dari kitab Amsal pasal 4 ayatnya yang ke-23. Mari kita dengar dan renungkan, ya. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Anggo bani bahasa Simalungun lebih tegas ihatahon atene. Tang siporlunan, jaga ma uhurmu. Ai hunjin do luar hagoluhan. Kita tahu bersama, pusat dari kehidupan kita sebagai ciptaan Tuhan dan juga tempat Tuhan untuk berbicara dengan kehidupan yang dipersiapkan bagi kita adalah lewat hati. Apabila hati kita seturut, sepaket, seprogram dengan Tuhan harapkan, tentunya yang pertama sekali senang adalah Tuhan Sang Pencipta kita. Sudah barang pasti, ketika Tuhan telah senang dan berpihak kepada kita, apa pun yang akan kita pikirkan, terlebih yang akan kita lakukan, Tuhan ada di depan, Tuhan ada di belakang untuk menyertai, memberkati kita semua. Amin. Nah, oleh sebab itu dinyatakan dalam pasangan kehidupan Kristen, artinya dalam suami dan istri. Kalau ini belum ya, ini masih perjanjian pranikah. Ntar tanggal 18 Desember ya, diberkati, baru resmi. Tapi secara administratif gereja ini sudah luar biasa kekuatan hukumnya. Ditandatangani pendeta, ditandatangani oleh majelis jemaat, ditandatangani oleh saksi, dan juga kedua belah pihak orang tua, Siregar dan Lubis. Tapi pemberkatannya, peresmiannya belum. Tunggu tanggal mainnya, tanggal 18 Desember 2021. Nah, setiap hubungan sehat ditandai ada tiga hal. Yang pertama, punya tujuan yang jelas. Kehidupan kita dalam perjalanan segala tanggung jawab kita selalu disertai dengan tujuan. Jadi ada yang mengatakan salah satu tragedi terbesar dalam kehidupan kita ketika seseorang kehilangan tujuan dalam hidupnya. Jadi punya tujuan yang jelas. Saya yakin dan percaya kalau masing-masing kita ditanya, ya, yang hadir, yang telah mengalami, katakan, perjalanan bahtera rumah tangga kita, tentunya ada komitmen kita dari awal, ya. Bagaimana sampai saat ini kita bisa menjalaninya dengan baik. Di situlah bisa wujud nyatakan yang disebut kebahagiaan. Saya mau bertanya ini kepada Daniel Onggang dan Veronica Maria. Pernahkah dalam masa-masa misalnya pacaran, dating ya, berdoa bersama? Pernahkah? Ya, bukan hanya mau makan ya, tapi ada sesuatu momen berdoa secara bersama. Ketika itu dilakukan, berarti kedua belah pihak, artinya laki-laki dan perempuan, sepakat bahwa Tuhan yang Maha Tahu, Tuhan yang Maha Kuasa, Tuhan sumber berkat. Sehingga perjalanan hubungan ini bisa lancar. Sehingga sampai hari ini bisa menyatakan komitmen akan saling mengasihi dan tidak akan bercerai kecuali kematian yang memisahkan. Tujuan. Baru yang kedua, punya nilai penghargaan. Ini sering kita lalaikan. Waktu pacaran, wow, hebat semua. Bisa tatap-tatapan sambil ngopi, minum, makan mie. Dan kesempatan itu sangat berharga. Saya tidak akan menyia-nyiakan waktu ini karena ini sangat berharga. Itulah masa pacaran. Dan masing-masing saling menghargai pakaian, parfum, semua yang terbaik. Dengan harapan dia nanti senang dan suka dengan penampilan dan aroma saya. Sah-sah saja ya, namanya usaha. Bojo ni Liaman mangkatahon goranni pe na marusaha. Aha pe ibaen, ase cinta itu semakin hari semakin bersemi. Dan akhirnya kita saksikan bersama hari ini, mereka mengikrarkan janji di hadapan Tuhan dan juga di hadapan keluarga besar dan juga di hadapan jemaat Tuhan. Iya kan, Onggang? Veronica. Jadi dalam menjaganya, dalam menjalaninya, inilah nats kita ini. Disebut ayat 23, "Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan." Tentunya dalam hal, dalam bentuk menjaga adalah menghargai. Konsepnya dalam hubungan ini yang sangat penting, menghargai. Orang bisa salah persepsi, orang bisa berbuat jahat ketika dia merasa tidak dihargai. Nah, dalam hubungan yang sehat, dalam hubungan, katakan, pernikahan, ini jangan pernah dilupakan, menghargai. Walaupun dia diam, tapi perlu kita hargai perasaannya, keputusannya untuk diam. Barangkali dia tidak mau ribut, barangkali dia tidak mau cekcok, sehingga dia diam. Tapi kesimpulan yang boleh kita ambil saat seseorang seperti itu, mari kita hargai. Baru yang ketiga disebut pasangan yang sehat dalam komunikasi, dalam hubungan keluarga harus ada komitmen. Setia, saling mengasihi, saling memaafkan, dan tidak akan bercerai kalau tidak diceraikan oleh kematian. Komitmen. Jadi hati, halani ihatahon nongkan tene, tang siporlunan jaga ma uhurmu, ai hunjin do luar hagoluhan. Hati bukan untuk coba-coba. Tapi perlu ibotoh kita, hati itu penting. Sehingga sebelum mengeluarkan perkataan, sebelum mengambil keputusan, ujilah terlebih dahulu, supaya itu tidak menyakitkan bagi pasangan kita. Tentunya ada komitmen. Saya berjanji selama hidup bersama tidak akan membuat dia sakit hati. Ya, Veronica? Ya, Onggang? Saya berjanji, saya bertekad selama membina hubungan rumah tangga suami dan istri, kami tidak saling mempermalukan. Komitmen. Nah, halani ai, anggo Simalungun ai jelas be, tang siporlunan. Banyak yang penting ya, banyak yang perlu. Tapi yang paling penting, jagalah hatimu. Ai hunjin do luar hagoluhan. Kalau dalam bahasa Indonesia tadi jelas ya juga, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan. Karena dari situlah terpancar kehidupan. Nggak bisa dibohongi. Kalau hatinya sudah misalnya kecewa, hatinya sudah memendam bagai-bagai penderitaan dan kesedihan, senyum pe kan boi do senyum na ipaksa tene. Dia hadir mengikuti acara keluarga, tapi tertekan, terbeban. Kalau kita uji lagi, untuk apa sih menikah kalau seperti itu? Kasihan anak orang. Halani ai hubanta haganupan, ipangindo do, Tang siporlunan, jaga ma uhurmu. Karena di hati kitalah tempat Tuhan. Di hati kitalah Roh Kudus bekerja. Halani anggo domma sehat uhur, kalau hati kita sudah katakan sehat dan bijaksana, segala keputusan, segala yang ingin kita lakukan bisa dijalankan dengan saling melengkapi, saling menghargai, dan saling memahami. Nah, hubanta haganupan hita na hinargai ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, tentunya fokus dalam kehidupan keluarga ada hal-hal yang esensi. Artinya sangat penting. Yang pertama, karakter. Pelajaran karakter, lihat reaksinya saat dia tertekan. Di sini karakter seseorang tidak bisa dibohongi. Lihat reaksinya saat dia tertekan. Jadi ini suami dan istri terus belajar ini ya. Gimana sih karakternya? Ai do sia tahun kehidupan rumah tangga, bahtera rumah tangga nggak pernah tamat, terus belajar. 1 tahun, 2 tahun, sampai nanti momong cucu misalnya kan, terus ada momen, ada situasi yang harus kita pelajari. Karakter-karakternya terus, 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 sehingga kita bisa menjumpai, menemukannya, dan kita memberi yang terbaik buat pasangan kita. Amin. Baru prinsip hidup. Prinsip hidup ini pun juga, ini bisa diuji perlakuannya terhadap misalnya orang tua, misalnya saudara-saudara yang membutuhkan. Ini menguji prinsip hidup. Untuk apa sih keluarga kita? Atau untuk diri kita sendiri, atau untuk orang lain, atau untuk kemuliaan nama Tuhan. Banyak hal yang terus-menerus digali, sehingga akhirnya tujuan, penghargaan, komitmen itu terus bertumbuh dalam kehidupan kita. Dan akhirnya orang melihat dan Tuhan pun tersenyum bahwa berkat-berkat Tuhan, janji-janji Tuhan segera akan digenapi, dan itulah yang mendatangkan kebahagiaan dalam hidup kita. Nah, Bapak Ibu jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, perlu kita juga mengingat, kalau dalam Roma 13 ayat 10 seperti ini disebut di sana. Roma 13 ayat 10. Saya bacakan ya di tengah-tengah kita. Kasih tidak berbuat jahat terhadap sesama manusia. Karena itu kasih adalah kegenapan hukum Taurat. Artinya dengan satu kata, firman itu telah sempurna kalau kita lakukan dengan baik. Kasih. Kasih itu disertai dengan pengorbanan. Kasih itu disertai dengan komitmen. Kasih itu disertai dengan penghargaan. Kasih itu disertai dengan pengambil keputusan. Tentunya jangan lupa, kasih itu adalah Tuhan itu sendiri. Kita mampu mengasihi kalau Tuhan ada di dalam kamu dan ada di dalam saya, maka itu bisa terlaksana. Nah, halani ai kepada Daniel Onggang dan Veronica Maria tadi sudah berkomitmen, berjanji akan saling mengasihi. Tuhan menunggu janji saudara. Dalam setiap momen itu akan digenapi. Maka bersiaplah untuk takjub akan berkat-berkat Tuhan. Kalau tidak bercerai, kalau tidak diceraikan oleh kematian, memang ini paku mati ya, nggak boleh ini ada pilihan-pilihan lain. Ini adalah perintah. Karena orang yang ketika tidak setia kepada komitmen, tidak saling menghargai, dan juga tidak punya tujuan, tentunya di situlah dia bisa mengambil keputusan yang sementara, yang bisa merugikan sepihak dan orang-orang yang dikasihi. Nah, oleh sebab itu, teruslah menjalankan komitmen. Itu nanti bisa diuji saat menghadapi persoalan. Maka penghargaan, komitmen, dan juga kasih itu di sanalah bisa dibuktikan secara nyata. Kalau saat semuanya berjalan dengan baik, siapa pun bisa berkomitmen, gampang ya. Kalau saatnya semua indah-indah saja, ya saya bisa menghargai lebih daripada yang kita harapkan. Kalau misalnya tujuannya tidak jelas dalam kehidupan kita, ya kita bisa melakukan segala sesuatu yang kita rasakan baik, padahal itu tidak diingini oleh Tuhan. Oleh sebab itu, kepada Daniel Onggang dan Veronica Maria, selamatlah untuk menjalankan ikrar, janji, penghargaan, komitmen, dan juga kasih setia, tujuan yang jelas sampai waktu yang diberikan Tuhan dalam kehidupan rumah tangga kalian nantinya. Halani Tuhan berjanji, pasu-pasuonni do ganup na porsaya Bani sampai ujung ni dunia on. Jadi bani keluarga besar juga, Siregar dan Lubis, jadilah juga sebagai duta-duta Kristus dalam arti menjadi teladan di tengah-tengah keluarga baru ini. Mereka mengharapkan figur yang ada di samping kiri kanan, mereka mengharapkan teladan. Dengan teladan itu, mereka bisa menjalani hidup dengan berani, dengan percaya diri, karena sudah ada contoh di depan mata. Tuhan berkati dan pastikan kasih setia Tuhan juga berada di tengah-tengah kedua keluarga, keluarga besar Siregar dan Lubis. Tuhan berkati, kita bersatu dalam doa. Bapa di sorga, kami naikkan syukur ketika Tuhan telah berfirman untuk mengingatkan kami agar selalu waspada menjaga hati kami. Karena inilah pusat kehidupan, dan dari sinilah Tuhan juga memberkati kami keluarga lepas keluarga. Secara khusus kepada Daniel Onggang Serenami Siregar dan Veronica Maria boru Lubis yang telah mengikrarkan janji untuk setia, untuk saling mengasihi, dan tidak akan bercerai kalau tidak diceraikan oleh kematian. Kiranya Tuhan ada tetap di tengah-tengah mereka, sehingga pengakuan itu benar-benar bisa diwujudnyatakan, dan itu akan mendatangkan kebahagiaan. Tolong Tuhan, berkati keluarga besar Siregar dan Lubis, dan juga jemaat Tuhan, sehingga dalam persiapan untuk melangsungkan pemberkatan nikah nantinya tanggal 18 Desember, Tuhan kiranya beserta dan memberkati. Inilah kami Tuhan, inilah doa kami. Doa ini kami panjatkan melalui Putra-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Shalom, Tuhan berkati. Bapa inang hita haganupan. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 424 ayat 1 dan ayat 3, irik Patupu Galangan. Yesus menginginkan daku bersinar bagi-Nya. bersinar terus. Kumohon Yesus menolong menjaga hatiku, agar bersih dan bersinar meniru Tuhanku. Bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar, aku bersinar terus. Yesus menginginkan daku bersinar bagi-Nya. Di mana pun ku berada, menerangkannya. Bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar, aku bersinar terus. Kumohon Yesus menolong menjaga hatiku, agar bersih dan bersinar meniru Tuhanku. Bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar, aku bersinar terus. Riap ma hita jongjong. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na dob manranggihon parpadanan on. Ganup do iaturhon Ham jenges Tuhan, janah Ham do homa na pajumpahkon sidea na dua on, janah manrahut holong ibagas uhur ni sidea. Tuhan parholong atei, mugar, padan na domma iikrarhon sidea nongkan ai. Ase sidea in ronsi das bani ujungni. Tuhan Jesus, iulakkon hanami mangkatahon tarima kasih Bamu. Janah tanda ni tarima kasihnami hu Bamu, ijon ipatumpu hanami do galangan hatarimakasihon. Goki anjaha pasu-pasu Ham ma in, ase talup gabe galangan na misbou i lobei-Mu, anjaha gabe hasangapon bani goran-Mu. Jalo Ham ma hanami ampa galangannami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Horas. Horas. Bapa inang hita haganupan, masuk ma hita bani acara parsahapan. Na parlobei ai ma humbani pimpinan Majelis Jemaat Bekasi. Persilahkan. Salom ma hubanta haganupan. Horas. Horas. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan atas berkat dan penyertaan-Nya ibadah perjanjian pranikah Daniel Onggang Siregar dengan Veronica Maria boru Lubis sudah berjalan dengan baik. Kami pimpinan harian Majelis GKPS Bekasi menyampaikan rasa hormat dan terima kasih hubani nasiam na dua Bapak Pandita nami na melayani bani ibadahta on, sonai homa hubani inang siboan doding, pemusik, begitu juga singer yang cantik-cantik, yang suaranya bagus, begitu juga kolektan, secara khusus tim multimedia, pakon tim gugus Covid GKPS Bekasi yang selalu setia di dalam melaksanakan tugasnya di tengah-tengah GKPS Bekasi. Untuk itu, kami juga menyampaikan selamat kepada Daniel Onggang dan Veronica Maria yang hari ini telah menjadi kesepakatan kalian dan kami sebagai saksi untuk janji kudus kalian pada hari ini. Biarlah terus kalian pelihara ini, sehingga pada tanggal 18 nanti bisa kita lebih bersukacita lagi, karena kita atau kalian akan datang ke hadapan Tuhan melalui pendeta untuk menerima pemberkatan nikah. Semoga apa yang sudah disampaikan oleh Bapak Pendeta melalui pesan firman Tuhan, kalian tetap kuat dan sehati dan sepikir. Berkomitmen, apa pun yang terjadi, kalian harus tetap bersatu. Amin. Begitu juga kepada abang, Abang Christian Siregar. Marmalas ni uhur ma ham, Bang, pakon keluarga. Domma salosei santahapon horjanta, horjamu. Janah ibagas gok tonggo hita, apa yang direncanakan oleh anak kita Onggang bisa kita ikutin dengan baik, sehingga nama Tuhan semakin dimuliakan. Hubani nasiam keluarga Lubis. Kalau tadi tulang, saya juga martulang humbani Lubis. Ya. Jadi hanami pe padaskon terima kasih humbani nasiam. Karena atas kesepakatan nasiam bisa gereja GKPS Bekasi tempat pelaksanaan daripada perjanjian kudus, perjanjian pranikah sadari on. Kami sudah berusaha semaksimal mungkin bagaimana biar acara ini dapat berjalan. Dan Tuhan mendengar sehingga semuanya sudah selesai acara partumpolon. Dan biarlah acara berikutnya juga campur tangan Tuhan tetap kita undang. Yang berikut, kami juga menyampaikan terima kasih kepada persembahan pujian dari keluarga Siregar yang sukacita menyampaikan kidung pujian kepada saudara Onggang dan Veronica. Begitu juga keluarga Damanik, ya, keluarga Tulang Onggang kalau nggak salah, ya. Baru kepada Naposo GKPS Beni sebagai ketua Naposo GKPS Bekasi, ya. Yang keempat, tim multimedia. Ya, baru ini tim multimedia dalam rangka perjanjian pranikah menyampaikan pujian, ya. Kita bersyukur, kita berterima kasih. Yang terakhir kepada seksi inang. Seksi inang GKPS Bekasi yang membawakan juga kidung pujian untuk memberikan dukungan semangat kepada keluarga Siregar agar apa yang dirancang saat ini bisa berjalan dengan baik. Nai ma na boi padas hanami, boi tambai sekretaris jemaat pasal. Ya. Ya, biar. Ya. Puji Tuhan, ibadah perjanjian pranikah buat Abang Daniel Onggang Serenami Siregar pakon Veronica Maria Lubis telah selesai kita laksanakan. Selamat buat kalian berdua sudah mengikrarkan di depan pendeta, majelis, jemaat, dan keluarga. Ikrar yang menjadi pegangan kalian dalam rangka rencana membentuk rumah tangga yang baru. Sekarang tahapnya masih perjanjian, ya. Nanti tanggal 18 Desember kalian akan diberkati menjadi sebuah keluarga yang baru. Nah, untuk itu jemaat GKPS Bekasi punya kewajiban menyampaikan semacam souvenir ataupun tanda kasih. Tapi ini souvenirnya bukan souvenir yang biasa. Ini adalah yang luar biasa. Artinya, dalam membentuk rumah tangga tentu banyak persoalan, dan menjalaninya nantinya tentu banyak juga hal-hal yang tidak bisa kita pikirkan secara manusia. Oleh karena itu, jemaat GKPS Bekasi memberikan sebuah solusi yang nantinya hal-hal yang tidak terpikirkan oleh Onggang dan Veronica Maria, di sini ada solusinya. Asalkan rajin dibaca dan sepakat untuk cinta membaca Alkitab. On ma na sihol ipadas hanami, na mewakili jemaat GKPS Bekasi hubani nasiam na dua. Semoga rumah tangga yang akan kalian bentuk menjadi rumah tangga yang diberkati Tuhan dan selalu menjadi berkat di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah kita semua. Sekarang padas hita ma, ase riap ma hita. Selanjutnya, dari keluarga Paranak, dipersilahkan. Pertama-tama, puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus, Tuhan Allah kita, karena kasih-Nya pada saat ini acara partupolon perjanjian pranikah, parpadanan anak kami Daniel Onggang Siregar dohot oroanna Veronica Maria boru Lubis. Karena kasih Tuhan boleh berjalan dengan lancar, cuaca cerah, puji Tuhan. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada Amang Pendeta, Amang Sintua dan Inang, serta semua parhalado. Sungguh sangat luar biasa karena pelayanan, sehingga kami mendoakan semoga Tuhan Yesus senantiasa menambahkan berkat kepada Bapak dan Ibu sekalian. Kami juga mengucapkan terima kasih untuk organis, parmusik, dan song leader. Sungguh luar biasa tadi kita mendengar pujian yang bagus. Juga kami mengucapkan terima kasih untuk anggota koor, ada empat apa lima tadi itu, bagus sekali koornya. Semangat untuk ke depan. Semoga pelayanan, karena untuk koor juga sebagai pujian dan pelayanan kepada Tuhan. Pada saat ini juga kami mengucapkan terima kasih kepada semua horong ni tulang, horong hula-hula nami. Semoga doa dan harapannya acara nanti pada tanggal 18 dapat terlaksana dengan baik. Untuk semua amang dainang yang hadir di tempat ini, kami juga mengucapkan terima kasih. Dan kami juga mohon dukungan doanya untuk anak kami dan calon parumaen kami, anggiat nanti pada tanggal 18 Desember 2021, acara pemberkatan nikah di gereja HKBP Jati Asih dan acara adat bisa berjalan dengan lancar berkat doa dan harapan kita. Di hita horong ni Siregar, raja ni boru, bere nang raja ni dongan sahuta, dung sidung acara partupolon on, acara parpadanan on, rap udur ma hita di na laho marria raja, di tempat naung nisediahon ni hasuhuton, i ma di sopo ni gareja on. Jadi, i ma na boi hupasahat hami apala di tingki on. Puji Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna, botima. Berikutnya dari keluarga parboru, silakan. Shalom. Horas di hita saluhutna. Pertama-tama, puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, yang atas berkah dan karunia-Nya acara pada hari ini bisa berjalan dengan baik. Mulai dari tadi pagi hari hingga acara di perjanjian pranikah, sebentar lagi kita akan mengakhirinya, bisa berjalan dengan baik. Itu bukan karena kekuatan kita, tetapi kasih karunia Tuhan yang senantiasa menyertai kita. Oleh karena itu, kami dari keluarga Lubis mengucapkan terima kasih banyak kepada pimpinan Majelis GKPS Bekasi. Terima kasih Amang dan Inang yang telah memberikan waktu dan tempat pada hari ini dan melayani acara ini dengan baik. Kami tidak bisa membalaskan dengan apa-apa, senantiasa Tuhanlah yang senantiasa memberkati seluruh majelis GKPS ini. Demikian juga kepada seluruh jemaat GKPS, Kami juga mengucapkan terima kasih yang telah memberikan waktu kepada kami dan hadir pada hari ini untuk menyaksikan perjanjian pranikah boru kami dan calon menantu kami. Oleh karena itu, Amang Inang, sekali lagi kami ucapkan terima kasih banyak. Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita. Namun, kami tetap meminta dukungan doa supaya menuju ke tanggal 18, anak kami, boru kami, dan calon hela kami senantiasa sehat. Demikian juga kita semuanya dalam keadaan sehat, sehingga acara tanggal 18 Desember 2021 bisa terlaksana dengan baik. Oleh karena itu, sekali lagi kami ucapkan banyak terima kasih untuk kedua boru kami dan calon hela kami. Ingat khotbah hari ini, Amsal 4 ayat 23. Jagalah hatimu dengan kewaspadaan, karena dari sanalah terpancar kehidupan. Ingat, proses-proses yang kita akan lakukan, puncaknya adalah tanggal 18 Desember. Kami mohon, mari kita saling mendoakan supaya itu bisa terlaksana dengan baik. Na manguduti ma muse di hita saluhutna horong ni Lubis. Dung simpul ulaonta on, hami sambona ni hasuhuton marpangidoan. Asa rap udur ma nian hita muse annon tu sopo huria on, i ma na di hambirang ni gareja on, i ma laho martonggo raja. Tarlumobi ma di hamu boru nami, asa rap udur ma hita disi laho mandohoti ulaon i. Demikianlah yang bisa saya sampaikan. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan, kami mohon maaf. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ya, perjanjian pranikah sudah selesai. Paima marsalaman hita melalui salam sehat. Calon pengantin bisa berfoto ke depan. Iya. Sonari idilo hanami keluarga humbani Siregar tulang. Not sure if you know that I am the one that I got so nervous I couldn't speak in that very moment. Ayo, ayo. Repeat, repeat, repeat. Sai mapos roham Tuhan. Tung papos ma rohami da hasian. Holongki tu ho, tung gomos do hasian. Papos roham ia, holan ho sasada ho. Holan au do mangantusi rohami. Holan au do na boi manganju ho. Ayo, sesi foto terakhir oleh seksi na maposo ya. Sesi foto terakhir ditutup oleh seksi na maposo. Sesi foto terakhir seksi na maposo. Ayo, ayo, seksi na maposo multimedia, kasih merapat ke depan. Iya, sesi terakhir dulu. Sesi terakhir foto seksi na maposo. Lehononku ma tu ho, laho palaoshon rohami. Marjanji au di rohangki, ingkon ho saut di au. Pos roham di au, itong holan ho do, holan ho do hasian. Au sura boi ma nian, dungdungonku bulan i, lehononku ma tu ho, laho palaoshon rohami. Marjanji au di rohangki, ingkon ho saut di au. Pos roham di au, itong holan ho do, holan ho do hasian. Holan ho do, holan ho do hasian. the days will all be empty. The nights will seem so long. With you I see forever, oh so clearly. I have been in love before, but I never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, our love will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for Oh, nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Oh, yeah. Nothing's gonna change my love for you. hingga saat cintaku temukan dirimu. Usai sudah sampai di sini, berdiri melabuhkan asmara, menikah denganku, mendapatkan cinta melintasi perjalanan usia, menikah denganmu, menetapkan jiwa, bertahtakan kesetiaan cinta. Selamanya. Kalau kita lihat sepasang merpati terbang lepas bebas, hinggap di hadapan. Lalu kau bertanya, kapan kita bagai mereka terbang lepas bebas, lepas bebas ke ujung dunia. Dan ku bertanya, maukah kau terima pinangan tanpa sisa cinta yang lain? Rona bahagia terpancar dari anggukan saat ku pasangkan pasang cincin di jemari. Terima kasih kau terima pertunangan indah ini. Bahagia meski mungkin tak sebebas merpati. Terima kasih kau terima pertunangan indah ini. Bahagia meski mungkin tak sebebas merpati. Terima kasih kau terima pertunangan indah ini. Oh, bahagia meski mungkin tak sebebas merpati. Bahagia meski mungkin tak sebebas merpati. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. So bear with me, please, if I take up too much of your time. You see, in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. She's been here every step since the day that we met. I'm scared to death to think of what would happen if she ever left. So don't you ever worry about you're treating her bad. I've got most of my best done so far. So bring on the better or worse. And till death do us part, there's no doubt in my mind. It's time, I'm ready to start. I swear to you with all of my heart, I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life. And give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter. The first time I saw her, I swear I knew that I'd say I do. I'm gonna marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life. And give her the best of me till the day that I die. I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile as she walks down the aisle on the arm of her father. On the day that I marry your daughter. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you. I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through, through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best that was in me, lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe I'm everything I am because you loved me. You gave me wings and made me fly. You touched my hand, I could touch the sky. I lost my faith, you gave it back.